Yn credu bod ni bron gyd yma. Dwi'n mynd i rithro trwy'r y dechrau i trial dal at chydig o'n amser yn ôl. Alan Jones i fi roedd ar secondiad i Llywodraeth Cymru o Ysgol Stradau yn Llanelli. Wedi bod gyda'r Llywodraeth nawr ers bron lan i 2 flynedd, mis Ionawr. A fi'n mynd i siarad chydig am y pwnc hanner y bwysig yma, 14-16, a fel mae hwnna'n edrych o fewn Cwricwlwm i Gymru. 3 pwynt ffocws bron. 1, i sicrhau bod ni gyd yn yr un lle yn yr ystafell bach o gefndir. Lun gyda cymwysterau newydd, beth yw'r cyd-destun a beth i ni'n edrych ar o ran y cyfnod nesaf yma nawr o reoli newid a'r arweinyddiaeth yn y sector bydd angen wrth i ni symud at Cwricwlwm i Gymru yn bodoli o fewn 14-16. A wedyn ni drafod felly mwy penodol ac i gael bach o adborth a sgwrs mwy dofn dych chi rownd yr ymgynghoriad dysgu 14-16 bydd yn mynd yn fyw yn y flwyddyn newydd. Felly, o ran y cymwysterau, chydig o linell amser fel petai, a mae lot o ysgrifen ar y sleidiau yma, fi ddim yn disgwyl bod chi'n darllen pob gair, na ceisio crynhoi gymryd ag y gallau. Fi wedi gweld bod wedi cael ei cyfieithu ar diwedd wythnos diwethaf, mae yna cwpl o typos yn y Saesneg a'r Cymraeg, bydd popeth yn iawn ac yn gyflawn i chi erbyn bod chi'n gallu cael mynediad nhw ar-lein. Mae yna lot o wybodaeth ar y sleidiau, fel bod nhw'n gallu gwneud sens i rywun falle sydd ddim wedi bod yma. Fi ddim yn disgwyl bod chi'n darllen popeth sydd ar pob sleid. Fi wedi trial uwcholeuo neu roi mewn bold un neu 2 o eiriau, ond byddai'n trial siarad am y pwyntiau mwyaf pwysig. Felly, o ran y cymwysterau, mae yn amlwg adroddiad penderfyniadau Cymwysterau Cymru wedi galluogi nawr i'r dasg symud mlaen i Cybac o ran y gwaith dylunio ac ysgrifennu. Os falle bod chi'n ymwybodol, mae'r ymgynghoriad yn fyw gyda nhw nawr o ran y manolebau lefel uchel TGAU newydd, a byddwn ni'n annog chi, annog eich staff i sicrhau bod nhw yn rhan ac yn glwm gyda'r ymgynghoriad ni. Mae ymgynghoriad o ran y cynnig cymwysterau llawn Cymwysterau Cymru wedi dod i ben yn yr haf hefyd, a mae hwnna'n dod i ni mewn sefyllfa nawr lle bydd y TGAU newydd yn barod i addysgu o Medi 2025, a wedyn gweddill y cymwysterau yn gyflawn yn barod erbyn 2027 ymlaen. A felly mae hwnna yn ei hunan yn rhywbeth i ni ystyried wrth i ni reoli'r newid yma a ni'n mynd ar y daith trwy i 2025 ac ymlaen i 2027. Beth mae'r deddfwriaeth yn gweud o ran y Cwricwlwm i Gymru, a dyma falle yr rhan o'r cwricwlwm nawr sydd falle ddim wedi tynnu lot o sylw oherwydd dyw e ddim wedi bod yn rhan o'r darpariaeth yn ysgolion uwchradd. Ond fel i ni mynd at Cwricwlwm i Gymru yn bodoli o fewn blwyddyn 10 ac 11, dyma beth mae'r deddfwriaeth yn sôn am ymlynyddoedd 10 ac 11. So mae hwn yn uwcholeio'r gwahaniaeth rhwng addysg lan at blwyddyn 9 yn cynnwys blwyddyn 9 a wedyn beth mae'n gweud am blwyddyn 10 ac 11. So ar gyfer pob dysgwr i sicrhau dysgu ac addysgu ym mhob maes, ond dyma ni mae'r newid, ychydig o newid rhwng blwyddyn 9 a 10 yn dod. Nid oes angen cynnwys popeth yn y datganiadau hyn sy'n bwysig ar gyfer pob maes, ond mae angen i bob maes fod yn rhan o'r cwricwlwm ar gyfer pob dysgwr. Felly mae hwnna'n bwysig i ni wrth i'n ystyried yn ymarferol fel mae hwnna'n mynd i edrych o fewn yn ysgolion ni. A wedyn mae'n sôn am rhai elfennau sy'n amlwg i chi o ran addysg gyda berthynas rywioldeb, crefydd, gwerthoedd y moeseg, y sgiliau trawsgwricwlaidd, mae'r gweinidog wedi sôn amdano rhain yn barod bore yma, a wedyn sut mae'r addysg gyrfaoedd a phrofiadau sy'n gallu lledu yn bryd gwaith yn plethu naturiol mewn i'r cwricwlwm, ond wedi cael ei greiddio mewn cwricwlwm lle mae lot o'r pethau yma ar taith, lle mae'r cynnydd a'r cynllunio yn dod at ei ben yn y cyfnod 14-16. So i ryw raddau, dyna beth yw'r challenge i ni nawr, yw i ail-edrych ar 14-16 yn ei gyfanrwydd ac i ystyried beth yn y gorffennol sydd wedi gweithio, beth yw'r pethau ar arfer da sydd gyda ni, beth ni'n gallu dysgu o ran beth sydd ddim wedi gweithio, a fel allwn ni addasu y ffordd ni'n edrych ar dysgwyr a'i cynnydd nhw hyd at y pwynt na 16, lle falle bod nhw'n sefyll yn 16 dosbarth, neu falle bod nhw'n cael ei drosglwyddo i ryw sefydliad gwahanol. A beth i ni moyn i'r dysgwyr yna i fod fel, beth i ni moyn i fod yn ei rinweddau, ei sefyllfa nhw o ran y cymwysterau sydd gyda nhw, a beth i ni moyn i nhw edrych fel dysgwyr cyflawn. Fi'n credu
Mae'r syniad mae o reoli newid, mae lot o'r pwyntiau bwled fi'n credu yn gallu cael o ran strwythyr ysgol uwchradd a'r pethau'n amlwg i chi a'ch tîmau arwain yn mynd i fod yn ystyried nawr dros y misoedd a'r blynyddoedd nesaf. Mae'n gallu bod yn syniedig ar yr elfennau fi'n credu sy'n dechrau yn amlwg gyda'r cynnig, beth yn ni'n moyn cynnig i'n dysgwyr, beth yw'r bwydlen o ddysgu cymwysterau, profiadau ehangach ni'n moyn i'n dysgwyr ni i gael eu mantais o tra bod nhw gyda ni. Beth mae hwnna'n edrych o ran strwythyr, so fel rhywun oedd yn gwneud yr amserlen, faint o wersi mae pob gwers neu pob elfen o'r cwricwlwm yn ei cael, a fel ni'n gallu sicrhau bod hwnna yn gysylltiedig yn amlwg gyda'r cymwysterau a'r amser dysgu falle sy'n cael ei argymell ar gyfer y cymwysterau gwahanol yna. Fel mae hwnna yn plethu gyda'r gofynion statudol, a fel ni'n gallu sicrhau ein bod ni fel ysgolion, a dyma beth yw pwrpas y canllawiau i 46, fel ni'n gallu sicrhau yn bod ni yn wir yn cyflawni'r gofynion statudol ar gyfer y cwricwlwm. A falle bennau oll, fel ni'n gallu sicrhau bod y gwaith caled sy'n mynd mewn nawr i edrych ar dysgu ac addysgu, dylunio cwricwlwm, a'r gwaith i ni'n neud ar hyd y cwricwlwm 3-16 wir yn bodoli o fewn blwyddyn 10 ac 11 yn y maes 14-16. Fel ni'n gallu sicrhau bod y ffordd i ni wedi lansgilio, y ffordd i ni wedi datblygu, a dysgu proffesiynol i gyd sydd yn mewn i newid meddylfryd a meddwl am y cwricwlwm a'r addysgeg sy'n holl bwysig yn y ffordd yma yn cael ei galluogi, yn cael ei aeddfedu wedyn ni mewn i y profiadau mae'n dysgwyr ni yn cael yn 14-16. So yn y trafodaethau, fi'n credu le ni wedi gorffen ar y lot o hwn yw bod na rai pethau lefel uchel sy'n amlwg. Ni moyn sicrhau bod pob dysgwr, beth bynnag i fi cefndir nhw, yn gallu gwneud cynnydd ar hyd i taith a'i llwybr dysgu unigol nhw. Ond ni moyn sicrhau bod uchelgais o heiadau, bod popeth mor uchelgeisiol fel petai yma'n gallu bod. Fel ni'n gallu sicrhau herne i bob dysgwr a y cefnogaeth bydd angen arnyn nhw i wreiddi eu potensial. Ni'n gwybod hefyd bod rhaid i hwn fod yn gysylltiedig gyda'r camau nesaf. Fel gwlad, yn amlwg mae yna ymrywiaeth mawr beth sy'n digwydd i ddisgyblion ôl 16. Gyda nabod lot o'r gwynebau yn ystafell mae heddi a beth sy'n dieddol o ddigwydd o fewn addysg Gymraeg. Mae yna lot o'ch ysgolion chi a chweched dosbarth. Dyw hwnna ddim falle o reidrwydd yn y grŵp nesaf pan byddai'n sôn gyda y grŵp o penaethiad o sector gwahanol. Eto mae yna ymrywiaeth, ond beth sy'n rhaid i ni fod yn gyson yn yn ffocws ni yw bod ni'n paratoi dysgwyr ar gyfer y camau nesaf yna ôl 16. Os mae hwnna'n bodoli o fewn yn ysgol ni, neu os mae fe ar sefydliad gwahanol. Ond fi'n credu mae'r ffocws yna yn fwy eang na blwyddyn 10, mae fe'n edrych ar beth mae'r disgyblion yn elwa ohoni fe ar gyfer i gyrfa, i bywyd ar y daith yna ôl 16. Ond eto, fi'n credu beth sy'n hynod o bwysig yw bod ni'n cadw'n gyson ar y neges o ran cwricwlwm i Gymru, neu'r risg fel ni wedi sôn yn barod gyda gwersi ddysgu o'r Alban, y risg yw bod yna rhyw fath o doriad ar 14 a bod yr ethos y cwricwlwm yn cael ei golli, a mae hwnna'n mynd i ddod i fwy o bwysau ar yn arweinwyr, fwy o bwysau ar yn staff, a yn amlwg fwy pwysig neu dim byd yn fwy o bwysau neu fwy o amrywiaeth yn y profiadau i'n dysgwyr ni. Felly mae hwn fi'n credu yw'r dasg i ni drafod ymhen rhyw 10 munud, yw fel i ni'n sicrhau bod hwn yn rhywbeth sydd yn cael ei wireddu yn ysgolion ni. Mae hwn, fel wedi, ddim yn moyn chi ddarllen y sleid yn ei gyfanrwydd, ond i ryw raddau mae hwn yn rhoi ychydig o gyd-destun o ran yr ochr polisi. Mae'n amlwg Cwricwlwm i Gymru yn rhan o hwnna, fi wedi sôn am yr elfennau gwahanol sy'n bodoli o fewn y deddfwriaeth. Fi'n credu mae'n iawn i ddweud yn ystod blynyddoedd sydd yn ymwedig falle 19 mis diwetha, mae pwysigrwydd rhywbeth am myfyrio personol, falle mae'n swnio'n simplistig iawn ar y sleid fyna, ond rhywbeth am gwella effetholrwydd yn dysgwyr ni wrth i nhw'n cynnydd ar hyd y continuum 36, mwyn bod nhw'n gallu bod yn dysgwyr gydol oes. Mae rhywbeth pwysig a cyson, a pan chi'n siarad gyda ysgolion, mae fel bod yn rhywbeth
sy'n dod yn iaith gyffredin. Mae lot o bobl wedi cael lot o ddiddordeb yn edrych ar falle beth mae cynnydd yn effetholrwydd ein dysgwyr yn edrych fel. A fi'n credu bod hwnna'n gysylltu naturiol gyda'r lot o waith sy'n y cefndir gyda'r adolygiadau a gwaith ar cymwysterau a ôl 16. A beth mae busnesau a beth mae addysg uwch yn gweithio ni sy'n angen ar ein disgyblion ni, a sy'n angen ar pobl ifanc ni pan maen nhw'n symud mlaen i'r camau nesaf yna, y sgiliau yna, yr unweddau yna sy'n holl bwysig iddyn nhw ar gyfer y dyfodol. A fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth rili bwysig wrth i ni ystyried anfantais a sut ni'n gallu dadgloi y cyfleoedd gorau yna i bawb wrth i nhw symud ar hyd y daith. O ran yr ymgynghoriad i hunan, fi'n credu y pwrpas, y prif pwrpas i helpu ysgolion i ddeall, a dyma le mae'r her ni prynawn yma yn y bore yma. Fi'n credu mae'n peth rwydd i weid bod ni yn gwerthfawrogi mwy na chymwysterau yn unig o fewn 14-16. Fi'n credu bod pawb yn yr ystafell, fi'n nabod lot ohonoch chi, fi'n gwybod bod chi'n credu yn hwnna, ond mae sicrhau bod y sefyllfa yn addysg yn galluogi chi wneud y penderfyniadau yn hynny o beth, fi'n credu yw'r peth holl bwysig. A fi'n credu na beth yw'r adborth i ni'n edrych am yn hwyrach ymlaen pnawn yma, yw fel mae hwnna'n edrych i chi mewn ysgol, beth fydde, oedd y gweinidog yn sôn am y tirwedd, gwybodaeth, information landscape, ecosystem, mae'r geiriau mae'n cael eu taflu rownd. Be ni'n edrych ar fan hyn, fi'n credu, yw pa wybodaeth sy'n mynd i helpu ysgolion i sicrhau ansawdd, i werthuso ac i wella. A ni moyn bod hwnna'n dod yn direct wrthoch chi. Felly, mae hefyd, fi'n credu, yn mynd i fod yn rhywbeth i chi i edrych arno yn sgil y penderfyniadau ran cymwysterau, ond hefyd gyda'r deddfwriaeth a gyda'r gofynion y cwricwlwm, beth mae'r cynnig a'r strwythur y cwricwlwm yn mynd i edrych fel, a fel i ni fel cenedl, fel grŵp o bobl, yn gallu symud ar hyd y daith yma 2025, a beth sy'n mynd i fod yn wahanol eto yn 2027. A fel fi wedi sôn, mae hwn i gyd yn bwyd y mewn i beth mae'r ecosystem gwybodaeth yna yn edrych fel, a beth sydd yn deg i ni fel gwlad i ystyried pan ni'n edrych ar diwedd y daith yna yn 16, lle mae'r ffocws ddim jyst ar y canlyniadau mewn pynciau tygau a bod yna rhyw fath o gorbwyslais ar hynny yn yr ysgol uwchradd arnoch chi fel penaethiad ac arweinwyr. Fi'n credu weithiau mae'r 4 dib yn yr egwyddorion cynnydd yn cael ei gweld fel rhywbeth uchelgeisiol ar wahân falle i reality. Mae'n bwysig bod ni'n edrych ar beth mae'r 4 dib yn beth gallen nhw edrych fel, a fel gallen ni siarad am y 4 dib o fewn addysg 14-16. Ni ddim yn moyn bod yna gwahaniaeth rhwng y ddoi. Felly bron ni'n gallu edrych ar fel bydde'r 4 dib yn aeddfedu, fel bydden ni'n edrych ar y cynnydd yna. A mae'r geirfa o fewn y 4 diben yn galluogi ni falle i dynnu allan rhai o'r pethau i ni'n gyfarwydd am y cyfnod yma mewn addysg i'n dysgwyr ni. So ni moyn bod dysgwyr yn gosod safonau uchel, bod nhw'n dod yn gyfthrebwyr effeithiol a bod nhw'n meithrin eu dealltwriaeth ar draws y cwricwlwm. A fi'n credu byddwn ni'n eitha cyfforddus i ni wedi bod yn ffocysu ar y fath hyn o bethau dros y blynyddoedd. Ond mae'n bwysig hefyd i ni gofio bod rhaid i ni sicrhau cyfleoedd ein dysgwyr ni i barhau i fod yn arloesol, i barhau i fod yn greadigol, a fel i ni gallu arfogi'n staff ni i barhau i ddysgu yn y ffordd yna sydd yn annog y fath yna o ddysgu. Fel i ni gallu sicrhau wedyn ni bod yr elfennau eraill, a chi'n gallu gweld nhw yn y slaid yn y ddoi focs ar y pen, yr elfennau ni'n cydnabod sy'n holl bwysig, fel i ni'n gallu sicrhau bod ein cwricwlwm ni yn galluogi cynnydd a digon o bwyslais i ni fel ysgolion ar ein dysgwyr ni yn yr elfennau yma. Ni'n gwybod bod hwn yn bodoli'n barod, ond fel i ni'n gallu meithrin, fel i ni'n gallu tyfu yr egweddau yma yn y ffordd i ni falle'n cyfathrebu gyda'n gilydd am effeitholrwydd ysgol, am mesuriadau perfformiad, a'r termau sy'n codi dychryn ar hynny gyd, fel i ni'n gallu ail-strwythuro a ail-feddwl y fath yna o beth. Fi'n credu bod yr egwyddorion cynnydd yn helpu ni, hwn, a wrth i ni ystyried y gwahanol egwyddorion, dyma le, os ni'n edrych ar 14-16,
Ni'n amlwg yn gallu gweld y melyn a'r oren trwy'r gwybodaeth a'r sgiliau yna. Mae lot o hwnna'n mynd i fodoli o fewn y cymwysterau, a'r cyrsiau, falle mae disgyblion yn mynd i fod yn dilyn mwyn derbyn y cymwysterau yna. A gobeithio, fwy bydd dynhau dealltwriaeth yn rhywbeth bydd yn dod yn rhan o y ffordd mae dysgwyr yn astudio ar gyfer y cymwysterau yna. Ond sut i ni'n sicrhau mwyn i ni fod yn siŵr bod yn dysgwyr ni'n meddu ar y sgiliau a'r rinweddau yna bydd angen ar nhw ar gyfer y dyfodol, sut i ni'n sicrhau bod y cynnydd yna yn ei ffordd a'i gallu nhw i drosglwyddo'r dysgu yna, i wneud y cysylltiadau holl bwysig rhwng yr holl brofiadau dysgu y maen nhw'n gwynebu yn ystod 1416, a sut i ni'n sicrhau, falle bod pwysig yn ei byd, bod nhw'n gwneud cynnydd fel dysgwyr yn barod am y camau nesaf o 16. A dyna fe fi'n credu mae'r egwyddor hyn wedi denu lot o sylw, achos mae'n gwneud sens pan ni'n siarad amdano fe, ni'n torri fe lawr. Mae'n gwneud sens i ni, mae lot o synwyr i ni bod ni'n ffocysu ar cynnydd dysgwyr yn ei effeitholrwydd nhw fel dysgwyr. A mae lot o dystiolaeth, mae hwn yn un enghraifft dros y 10 mlynedd diwethaf fi'n credu yw dod nôl ymlaen i edrych ar y Teaching and Learning Toolkit yn y Sutton Trust, fi'n credu mae'r un top yna, mae wastad yna. Mae'r tri arall felly wedi newid, fi'n credu bod adborth wedi bod yna thereabouts dros y blynyddoedd, ond mae'r un top yna rownd metawybyddiaeth a hun yn reoleiddio yn gyson ar brig y tystiolaeth a chyn amlwg yn gyfarwydd gyda hwnna. Felly mae sail i hwn, ond mae'n rhywbeth sy'n angen i ni ffindo ffordd i galluogi ysgolion i ddod i'r pwyslais lle dyle fe fod. A dyma enghraifft, ddim yn gwario lot o amser ar hwn, achos mae amser yn hedfan a fi'n siarad gormod. Fi'n siarad bod chi gyd yn cytuno fan hynny clywed hwn. Chi'n nabod fi digon da sy'n ffodus iawn. Mr Jeff Evans yn y cefn fan hynny, nodio fi'n chi'n gweld fi'n siarad gormod. Fi'n siarad gormod erioed al. Mae rhywbeth am fel gallwn ni edrych ar hwn mewn ffordd eiddfed, I suppose, yw'r gair. Fel ni'n gallu edrych ar effeitholrwydd ein dysgwyr ni yn 14-16. A mae hwnna'n ymwneud gyda y ffordd maen nhw'n gallu ymateb i dysgu nhw yn ei gyfanrwydd. Sut maen nhw yn gallu adnabod eu cryfderau, eu meysydd gwella, gwybod ble mae'r her ychwanegol, mae angen yr her ychwanegol, le mae angen y cymorth ychwanegol, beth mae'r llwybrau ôl 16 yn edrych fel iddyn nhw, beth mae'r holl pecyn yn edrych fel iddyn nhw fel dysgwyr, beth maen nhw'n denu o'r holl gyrsiau, yr holl profiadau, yr holl dysgu hyn sy'n mynd mlaen, a fel i ni'n gallu sicrhau bod nhw'n gweld eu hunain fel person cyflawn, dim fel set o ganlyniadau ar diwedd 16. A fel i ni'n gallu annog nhw i weld y cysylltiadau rhwng popeth sy'n digwydd yn eu bywydau nhw. Beth yw'r heriau tu allan i'r ysgol sydd yn gwrthwynebu falle beth nhw'n trial wneud yn yr ysgol, a fel maen nhw'n gallu delio gyda hwnna wrth i nhw symud ymlaen i'w camau nesaf. Felly, mae'n bwysig bod ni'n edrych ar hwn yn ei gyfanrwydd. So, gyda'r sleidiau nesaf, mae tua 4 sleid fi'n credu, gyda cwestiynau i chi drafod. Na i fynd trwyddo'r 4 sleid nawr, a wedyn byddai'n rhoi'r pecyn mas i chi, ond ni wedi gobeithio gallu ail-drefnu'r stafell, ond dwi ddim cweith yn mynd i weithio, bydd rhaid chi jyst wneud eich ffordd mewn i grwpiau bach, a falle jyst adnabod hi'n person i roi fy chwadborth ar diwedd y sesiwn. Ddim yn mewn i'r nuts and bolts nawr, so os chi wedi mynd i gysgu gyda'r siarad i gyd, mae'n amser i ddyn o lan. Fi'n credu mae'r trafodaethau i gyd wedi dod â ni ryw ben le mae yna efallai 4 elfen i addysg, i fel i ni'n edrych ar diwedd y daith yn 16 mlwydd oed. Mae yna rhywbeth am y melyn yna, cymwysterau mewn meysydd allweddol i gamau nesaf. A fi'n credu yn clywed y gweinidog yn siarad bore yma, mae rhywbeth yn amlwg sy'n sefyll mas yn bwyty llythrennydd a rifedd fyna, lle i ryw raddau mae dangos cyreiddiad yn y pynciau ni, am ba bynnag reswm, mae rhywbeth am boed i'r ffordd mae reina yn hwyluso camau nesaf ôl 16. A mae rhaid i gydnabod ni a gweithio hwnna mewn i'n ffordd ni o feddwl am y cyfnod hyn. Ond ni'n gwybod hefyd bod yna set ehangach o gyrsiau, mae dysgwyr yn mynd i dewis ohonyn nhw wrth i nhw ddechrau i arbenigo. A dyma mewn yn amlwg mae mwy o hyblydrwydd. Ni moyn arfogi ysgolion i fod yn hyderus bod nhw'n dewis ac yn dethol cyrsiau sydd yn addas er lles i dysgwyr nhw.
a fel ni'n gallu sicrhau wedyn ni bod y system yn ei gyfanrwydd yn galluogi chi i wneud hynny. Ond mi'n credu mae lot o'r thema heddi yn gysylltiedig gyda beth arall sydd ar gael i ddysgwyr 14-16. Beth mae hwnna'n edrych fel dyn nhw fel cynnig llawn. A fi'n credu mae'r dysgu a'r profiadau eraill yna o fewn ysgol yn holl bwysig, fel mae hwn i gyd yn gysylltiedig i'r addysg a'r dysgu sy'n digwydd. A beth yw'r cyberthynas rhwng rhai o'r elfennau yma, a le mae rai dysgwyr falle angen fwy o un a llai o'r llall, fel mae hwnna'n gallu gweithio ar lawr ysgol gyda nifer fawr o ddysgwyr. A fi'n credu yr agwedd bron sy'n teimlo yn ychydig yn newydd yw fel ni'n gallu sicrhau bod pob dysgwr yn cael y cyfle i fyfyrio ar eu dysgu nhw, i gynllunio'n effeithiol ar gyfer o'r 16, a fel bydde hwnna'n edrych ar lawr yr ysgol o fewn blynyddoedd 10 ac 11. So, cwestiynau trafod, ond mae hwn mewn cyd-destun cwbl o'r sleidiau nesaf, a fyddech chi'n cytuno gyda'r strwythur yma yn fras a beth sydd wedi cynnwys o'i fewn fel yr elfennau pwysig. Mae fe gyd ar y sleid, copi yn gwmws o hwn bydd gyda chi. Enghraifft yw hwn, a byddwn ni'n galw yn y Saesneg, byddwn ni'n gweud deliberately provocative. Mae beth wedi dod i fan hyn fel enghraifft na i annog sgwrs. Os byddech chi'n edrych ar hwn yn draddodiadol fel rhywun yn gwneud yr amserlen, fel fyddech chi'n dosrannu'r amser wrth ystyried falle goblygiadau y cymwysterau. Yn amlwg, y cwestiwn yw beth sy'n mynd mewn fan hyn a beth sy'n mynd mewn fan hyn. A dyna i ryw raddau yw'r drafodaeth. Fel ni'n gweld, yr agweddau yma yn cydblethio, neu fel ni'n gallu annog y cydbwysau gyda'r ochr dde yna, lle ni'n gwybod yn y colonnau bod nhw'n hynod o bwysig, ond ni'n cael yn denu naturiol tuag at y melyn a'r glas. Fel ni'n gallu sicrhau'r cydberthynas yna o fewn y cwricwlwm, fel bod ysgol yn gallu gwneud penderfyniadau doeth lles eu dysgwyr nhw. Ond yn cydnabod ar yr un pryd, mae'r dysgu a'r profiadau, dyn nhw ddim yn gorfod bodoli fel gwersi penodol ar y cwricwlwm trwy'r amser, maen nhw'n digwydd yn gyson. Ond fel ni'n gallu sicrhau bod dysgwyr yn cael y cyfle i dynnu mas o'r dysgu yma, i edrych ar ei dysgu fel rhywbeth cyflawn a gweld ei hunain, fel fi'n gweud, fel dysgwr sydd yn aeddfedu tuag at 16, yn nabod ei hunain, yn gwybod ble maen nhw'n mynd nesaf, yn gwybod beth sy'n angen iddyn nhw'n wneud i wella, a sy'n gwybod pwy i ofyn a le i gael y cymorth yna, ac i fod yn uchelgeisiol yn hynny o beth hefyd. So mae'r doi gwestiwn top, ti'n gwario munud neu ddwy ar y cwestiynau yma, achos dwi'n credu mae dyma le fel system mae yna weithiau gwrthdaro. Fel ni'n galluogi ysgolion i wneud penderfyniadau doeth ar gyfer pob un disgybl o ran y cydbwysedd yna, ond wedyn ni, fel ni'n sicrhau ansawdd fel system a diogelu bod y penderfyniadau yna yn sicrhau digon o her ac yn caniatáu i ddysgwyr i gyrraedd y potensial. A weithiau, dyw'r ddoi beth yna ddim falle wedi gweithio naturiol yn y gorffennol, a beth sy'n mynd i helpu chi i wneud hwn. Ni'n clywed lot am beth sydd wedi digwydd yn y gorffennol sydd wedi stopo hwn. Be ni moyn gwybod a meddwl amdano heddi yw fel ni'n gallu sicrhau bod chi'n teimlo bod y gallu gyda chi fel arweinwyr ysgol i wneud penderfyniadau doeth lles eich dysgwyr chi. A fi'n gwybod heddi, ni wedi sôn am budget a arian, mae hwnna'n mynd i fod yn rhan o'r sgwrs. A fel ni'n gallu dod trwyddo hwnna gyda'n gilydd dros y blynyddoedd nesaf gyda hwn yn ein meddyliau ni. Dyw hwn ddim yn rhywbeth newydd a fi ddim yn mynd i gwario lot o amser ar hwn, achos fi'n credu mae'n plethu naturiol mewn. Sut rhaid chi drafod pob cwestiwn yn unigol, fi'n credu maen nhw'n plethu mewn i'w gilydd, ond allwch chi ddewis y ffordd i chi'n dod mewn at hwn. Os mae Llywodraeth Cymru yn gweud bod yna 4 elfen holl bwysig, fel mae disgwyliadau gwybodaeth yn atgyfnerthu hynny. So os ni'n dod trwyddo hwn fel rhestr y gwestiynau, os ni'n cytuno gyda'r 4 elfen, fel ni'n arfogi chi fel ysgolion, a fel bydde gwybodaeth, tystiolaeth, data ac yn y blaen yn helpu hynny. Beth sydd ddim yn gweithio, o beth yw'r arfer dda, a beth yw'r syniadau sydd gyda ni am boed i fel gallu gwneud hwn yn well. A hefyd, ni'n gwybod bod lot o'r stwff yma o ddiddordeb i eraill. Fel i ni'n diogelu hynny i sicrhau bod hwn ddim yn gyrru hwn, a bod ni mewn system le ni'n gallu bod yn agored gyda'n gilydd, bod ni'n gwneud rhywbeth lles gorau'n dysgwyr ni.
I annog y sgwrs yna, mae hwn yn syniad i ni, mae lot o text yn so fi ddim yn ddarllen yna. Be fi wedi trio wneud yw rhoi enghraifft o'r fath o cwestiynau hyn yr arfarnu a gwerthuso byddwn ni'n neud falle yn yr elfennau gwahanol, a maen nhw'n i annog falle sgyrsiau chi. Pan ni'n sôn am y cymwysterau yma, mae rhywbeth am boeti cymharu ag eraill. Nawr, ni'n sôn amdano fe mewn ffordd negyddol iawn, ond hwnna'n rhywbeth sy'n gallu fod yn cael ei wneud mewn ffordd positif. Os dwi ddim, a jyst dwi ddim yn gweithio o gwbl, a jyst yw'n bwrpas iddo fe, felly ni weid na, dyna rhywbeth ni'n gallu gweithio gyda. Ond os mae y teulu o ysgolion enghraifft ddim yn gweithio, fel bydde cymharu gyda'r eraill wir yn helpu ni werthuso a gwella, beth mae hwnna'n edrych fel. Fel gallwn ni'n neud hwnna mewn ffordd mwy hwylus yn well. Mae hwnna'n cwestiynau tebyg o ran y cwricwlwm, a fel i ni wedyn ni yn gallu cefnogi arweinwyr yn ysgolion ni i hunan werthuso'r darpariaeth, i hunan werthuso cynnydd yn yr elfennau o ran dysgu profiadau eraill, a beth sy'n digwydd o ran y cefnogaeth ni'n roi'r dysgwyr ar gyfer y 16. So'r thema yma sydd ar y sleid, ddim yn amlwg i chi ddarllen pob gair, y thema fan hyn yw fel i chi mynd ati i ateb y cwestiynau yna, a beth bydde angen ar ysgolion i helpu chi, i gynorthwyo chi i ddod at y cysgliadau ni. Ac yn amlwg, i orffen wedyn ni, llwyth gwaith. Mae popeth fi wedi gweithio chi yma. Hwn yw'n gwaith fi'n gadael, a fi'n gadael hwn yn mas. Be fi'n trio gweithio mas, mae hwn wedi bod yn 6 mis heriol iawn i ystyried hwn ac i fod yn realistig. Fi'n meddwl am hwn lot yn ystod yr wythnos a chi ddim, a fi'n byw a bod y gwahanol ffyrdd gallai hwn weithio, ond fi ddim wedi bod mewn ysgol am 2 flynedd. Pan o'n i yna, fath mewn beth, Mr Evans oedd yn gyfrifoldebau i, felly fi'n gyfarwydd gyda nhw, ond mae'r byd wedi newid a mae'r heriau chi'n gwynebu nawr, hyd yn oed 2 flynedd yn ôl fi'n credu mae'r heriau'n wahanol. A fi'n cydnabod ni, a fi'n gweud yn onest, beth i fi'n gofyn am fan hyn yw eich help chi, eich cymorth chi, eich syniadau chi, bod ni'n edrych ar fel ni'n gallu sicrhau, ni'n gwybod bod yna elfennau newydd, neu ffordd newydd o feddwl. Mae rhaid bod y cwricwlwm i Gymru yn bodoli yn 14-16. So mae rhaid ni'n ei rhywbeth, mae rhaid ni sicrhau bod hwnna yn gallu digwydd o fewn beth ni'n byw gyda yn y sector ar hyn o bryd. So mae yna cwestiynau fan hyn, fi'n credu mwy beth sy'n gweithio ar hyn o bryd, beth sy'n gweithio i chi fel ysgolion, pa fath o arfer dda yn amlwg sy'n bodoli o ran dysgwyr yn cynllunio ôl 16, a beth ni'n gallu gwneud i trio reoli y sefyllfa yma o ran llwyth gwaith. Mynd nôl i'r pwynt, fi'n credu ma' yna le fan hyn i edrych ar strwythur y cwricwlwm o fewn 14-16, fel bod cyfrifoldebau penodol gyda staff gwahanol. Ond wrth glywed bod yma, mae hwnna'n easier said than done. Fi'n credu bod yna rhywbeth am fel ni'n gallu wedyn ni cynorthwyo hwnna gyda dysgu proffesiynol, fel bod arbenigwyr ar ein staff ni yn gyfrifol am rhai o'r elfennau gwahanol yna mwyn tynnu hwn i gyd at ei gilydd. Felly, o ran llwyth gwaith, falle'n meddwl o fe trwy'r chwythwdur yna, bod ni ddim yn disgwyl i pob un athro wneud enghraifft y cymwyster Saesneg a popeth arall, ond bod ni'n edrych ar ffyrdd o ran fel ni'n strwythuro'r cwricwlwm i roi'r profiadau gwahanol a profiadau newydd ond holl bwysig i'n dysgwyr ni. Felly, that's it from me, fel maen nhw'n gweud. Gallai ddod nôl at ti? Gallid, diolch.